Tibo lo ka Piliang kamari yo. Indak rokok lah kamari. Sakau paja, alak ni paja, bal paja. Ah, bara? Surang duduak dah. Alai, ni sorang duduak, yang bisa lo kada duduak lai. Lah bawa lo urang gilo duduak. Kuda bagarah, urang gilo lo dibaok kamari. Eh, alah, duduak santa dah, buliah dah. Paniang palo dah. Memang ko. Pai lamar karajo dah. Lamar karajo. Rompa se buat di lamar karajo, ayo ang cari. No, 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 no. Eh, iko dak tu urang iko, ah, wajar doh. Tapi ni, ayo. Wali mah, ada sepatu. Urang wali wak wali. Iko sampai karajo, yo sakik ah. Samo urang gilo urang. Itu bak dah payah dah, payah. Itu mah. Rumah tu tulis lah mati lah 3 hari. Ah, mati listrik. Mati listrik, ya. Wah, pas bana, pas bana. Ah, ba, ba. Ang pandai yang apo listrik, ya? Sia dari ma tahu? Ah, kabai pandai santiang listrik. Ah, bisa belum modal tu? Eh, deh, man. Dia ragu dah. Yang ma mati, yang ma mati. Langsuang awak cek kini. 2 tahun di Eropa tu, dah 2 tahun di Eropa dah. Les listrik ko sih dah. Jauh. 2 tahun di Eropa. Deh, man, dia tanyo siapo dah bunyi tu ah. Sare kota Padang, sia ngacok sasek ang pulang pai ka Padang, tantu jalan pulang dah. Kini yang no, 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 no. Dia lah nak pulang kampuang, tapi sasek. Oh, gitu. Iyo. Ah, kok iyo pandai ang. Ah, sasek cari rekan tu, Ling. Rekan tu lah. Wah, rekan tu. Ah, langsuang sajo lah sini. Lah. Kamu dah. Iko dah. Oh, iko ang peluan mati, 3 hari mati. Oh, iko yo lah gawat. Ah, udah tinggal sabanta, udah, kayak ka apo sabanta lu. Kayak ka WC tadi. Jadi, tanang dah. Tinggal kasih dah. Ah, di. Tanang dah. Aman ya. Kasih dah, Bang. Ye, ku baa lah caro. Listrik tu nyo ado ni ka awak. Tapi awak dulu sekolah kesenian. Awak dek malu juo tadi kan. Baa caro dek ko. Ayo, karajo sajo dulu nak. Ah, sila beko lah bikin ko. Pak Bayuang, eh, sai. Sudah. Pak. Ini bisa. Sabananyo awak yo nak pandai tu dah. Eh, ka tukuih maram. Bah. Bisa. Aduh, cukup apo dah? Apo-apo, wah. Panah. Eh, kat lek dah. Bah. Salasai. Alik tu dah. Mano? Apo dah? Wah, baco ini ko. Lah. Cilik lah dah.